Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, ils ont compris. Clamer, déclamer, m'exclamer sans rien réclamer. Je ne m'attends pas à être acclamé. Tout ce que je veux, c'est pouvoir slammer. J'ai commencé le S, L, A, M avec le S de mon stylo, le L du langage, pour le A d'une ambiance portée par le M d'un micro. J'aurais pu prendre le S de scander, le L de lâcher, A, capella le M de mes mots, du haut du Kilimandjaro, mon style frêle, esquivant les récifs doux, gisant déclenché vivement, slam éponge sa soif d'écrire des tranches de vie, les manches du stylo relevées quand je monte sur le S d'une scène, d'où mon laïus prend des ailes avec le A de mon audace et le M de merci. Merci à ceux qui m'ont donné envie d'écrire, les diseurs de mots, briseurs de mots, orateurs et autres narrateurs qui m'ont donné des codes et des clés de leur labeur. Je slame de sincères louanges au maître des mots. Ils éclairent d'une vive lumière et de mille manières leur être une partie de mon être. Mon cœur a pris des mots qui m'ont transcendé, mes oreilles envoûtées par le son des belles âmes. Ma voix s'est libérée, j'ai compris que scander était synonyme de bien-être dans le rire ou les larmes. Quand je déclame le S d'un sourire pour cacher le L d'une larme, quand j'ai jeté le A de l'amour au visage du M de ce monde, je slame pour briser le S du silence comme se brise le L d'une larme contre le A de mon armure, ou comme j'ai brisé le M de mon miroir en le jetant contre un mur. Qu'il soit sobre, libre ou apaisé, les mots du slam sont ceux qui dépeignent nos âmes. Ils nous représentent les formes de notre trame. Je slame parce que cela me berce l'âme. Cela me permet d'exister un peu, de nourrir ce feu qui brille au fond de mes yeux. Oui, toi qui écoutes, sache que le slam c'est très peu de moi, et puis le reste, c'est toi. Alors toi aussi, prends ton S, ton L, ton A et puis ton M. Amène-nous avec toi vers les endroits que tu aimes. Fais ton slam et clame les couleurs de ton âme. Tant qu'elles priment, écris-les, puis crie pour les décrire. Rends-les libres, fais-les vivre, ne les laisse jamais mourir. Slam. On va parler de l'Afrique. Écoutez. Écoutez-la pleurer. Écoutez-la hurler. Écoutez-la souffrir. Écoutez ses soupirs. Elle a été digne, pourtant ses enfants de faim sont en train de mourir. En elle, la science a pris source. Ne vous fiez pas à ses airs. De ses mains, elle a nourri Senghor, Mandela, puis Césaire. De ses entrailles aussi vastes que le Sahara sont sortis Kadhafi, Lumumba, puis Sankara. Elle, c'est l'Afrique. Je voudrais dire un slam pour l'Afrique et ses mots. Dire un slam authentique avec mes mots. Je voudrais dire un slam dans lequel l'implex prime. Dire un slam par lequel le gospel s'exprime. Je voudrais dire un slam avec des vers qui claquent. Dire un slam, une prière qui estomaque. Berceau de l'humanité, c'est bien ce que l'on m'a dit. Ah, tu parles.
Ils veulent dire cercueil de l'humanité à l'image de ce qui se passe au Mali parce que oui, l'Afrique n'est plus qu'un cimetière blanchi dans lequel on enterre la race noire sur laquelle le blanc chie. Ici, la gabégie et la corruption sont des sports où nos dirigeants sont tous décorés. Ils nous ont vendus sans une once de remords. L'histoire se répète. Interrogez les peuples de Gorée. Aujourd'hui, l'Afrique est champion du monde du terrorisme et des guerres ethniques. Un continent prisonnier de ses propres hommes politiques, des hommes, quelques femmes, sans la moindre éthique. Ils se prennent pour des dieux parce qu'ils sont à la tête de nos républiques. Mais qu'on se réveille. On ne peut se contenter de se taire et d'encaisser les coups. Nous sommes un peu plus fiers. Je refuse qu'on tend l'autre joue, car aujourd'hui, moi j'ai de l'espoir. L'espoir de croire qu'on peut retrouver l'Afrique d'antan, celle chantant et dansant au rythme du kwassa-kwassa, l'Afrique des temps de la rumba, du mbalax ou du makossa, de l'Égypte au Gabon, de N'Djamena à Yopougon. Nous reverrons ces hommes, ces femmes au soleil couchant, se trémoussant au sang de la corail du balafon pour se faire, devenons porteurs d'espérance. Et ne pensons plus avec nos têtes, mais avec nos cœurs. Nous ne devons pas être les bourreaux de nos consciences, nous devons en être les rédempteurs. Puisons dans notre passé pour écrire un futur plus apaisé. Ainsi le présent sera corrigé. Et moi je pourrais chuchoter. Écoutez-la chanter, écoutez-la rire, écoutez son plaisir. Elle a été digne et ses enfants qui n'ont plus faim sont en train de grandir dans un état d'ataraxie. Mon âme deviendra alors maîtresse d'elle-même. Nous aurons vu l'Afrique renaître. Nous aurons vu l'Afrique être islam. On a parlé de cela, on a parlé d'amour, non. Il y a des amoureux ici. Est-ce que moi vous savez aimer? Aimer l'amour et savoir aimer, c'est différent en fait. Vous avez eu combien de ruptures en un an? Finalement, on est nul en amour, en fait, pourquoi on aime bien ce truc-là? Je sais moi-même, je ne comprends pas, je ne sais pas pourquoi. Donc, on va parler de... Un soir, en fait, j'ai écrit une lettre en fait, courte certes, mais une lettre que j'ai écrite avec chaque brique de mon cœur. Et je l'ai adressée à ma future femme, je ne sais pas qui c'est. Peut-être que c'est celle avec qui je suis ou pas, je ne sais bien en fait. J'ai quand même écrit une lettre à ma future femme. Et si vous voulez, j'aimerais bien vous faire découvrir le contenu de cette lettre-là. Ça vous dit, non? C'est pas bien de violer l'intimité de l'autre en fait. Mais vous voulez violer mon intimité, il n'y a pas de souci. Ok. Donc, ceci est une lettre au présent pour une histoire future avec, j'en suis sûr, la plus belle des créatures. À ma future femme, quelque part sur terre, où que tu sois, dans n'importe quel hémisphère. On ne se connaît pas encore, ou peut-être déjà, mais le jour viendra où on se dévoilera aux yeux des gens. Tu sais, je sais tout de toi depuis qu'on s'est vu dans ce rêve. Celui qui t'a sculpté est le plus doué des orfèvres. Tu sais, quand on se croisera, si tel n'est déjà le cas, je ferai tout pour être l'homme idéal, ton alpha. Pas pour que tu me vois comme étant le meilleur homme du monde, mais plutôt comme le seul qui n'y ait que moi chaque seconde. À ma future femme, quelque part sur terre,
Je suis impatient du jour où je te présenterai à ma mère, pour qu'enfin les deux plus belles femmes de ma vie se croisent. J'espère vous voir plus unis que deux jumelles siamoises. Voyant mon père, sois attentive, ça sera une vision du futur. C'est l'homme que je serai demain, mais en plus beau, ça c'est sûr. Allez, accélère un peu, faut que je te présente à tous mes amis pour qu'ils voient enfin que j'ai trouvé la femme de ma vie. Slam. Autant oui chassé, qui est nu dans la savane. Les jeunes se voient ailleurs, car ils ont fait le deuil d'un avenir meilleur sur cette terre infâme. Le rêve était si grand, pouvoir s'évader vers cette Europe si riche, mais tellement lointaine. Un petit matin, plein d'espoir, ils se sont décidés à quitter leur famille en refoulant leur peine. Ils partent, afin que dans leur cœur, le mal-être s'enlève, afin qu'à nouveau, en fermant les yeux, ils puissent faire des rêves. Ils partent parce qu'ils se perçoivent égarés, lâchés par un système qui les a plongés dans les ténèbres. Ils partent, afin qu'à nouveau, à travers les fenêtres de leur vie, la lumière pénètre, ils partent. Ils courent à tour se payer le pied de l'allée, sans la garantie d'un retour. Ils courent tour à tour, prendre place dans cette pirogue, devant partir à la tombée du jour. Ils partent. Mais doit-on les blâmer? Comment ne pas penser que l'Eldorado est toujours ailleurs, quand sur toi, chez toi, en permanence, la misère se déchaîne, t'enchaîne et ne te laisse qu'avec les peines. Dis-moi, comment peut-on leur en vouloir? Ils viennent du fin fond des cimetières de l'espoir, dans les bras d'un futur mort qu'ils espèrent qu'ils ressuscitent, alors ils partent, persuadés que l'exode vers le nord est la seule voie qui les mènera à la réussite. Ils partent. Si la plupart d'entre eux n'arriveront jamais à bon port et s'ajouteront à tous ces morts que l'on pleure encore. Pour ceux qui auront atteint l'autre bord, c'est là que commencera un autre long chemin entre les rejets et les impasses, ne sachant jamais de quoi sera fait demain. Ils partent. Pendant qu'à l'autre bout du monde, un nouveau jour se lève au village. La lune a remplacé le soleil. Les vieux pleurent leurs enfants installés sur leur seuil. Le silence règne tout autour. Ils consomment leur deuil. Les jeunes partent parce qu'ils préfèrent mourir sans obsèques que de finir leur vie dans ce pays sans un copec. Slam. Salam alaikum. Salam alaikum. Ma femme est l'imam de la mosquée de mon âme, la seule dame pour qui mon cœur s'enflamme, s'exclame et déclame sa flamme. On s'est croisés au détour de mes doutes et de mes tristes envies. Au moment où je m'y attendais le moins, car de tristesse j'étais envahi. Elle était tellement belle que le ciel en a pleuré. Mes 5 sens et tout mon être ont succombé. Je suis tombé, j'ai sombré dans l'amour et l'amour elle a su me combler. Comment décrire ce sentiment complexe d'amour? Aidez-moi, ni même comment écrire un texte qui parle d'elle et de moi. J'ai besoin de parler d'elle, de moi, de ce qui me fait planer. J'ai besoin d'elle. Aidez-moi. Je crois que c'est son regard qui m'a ensorcelé. On aurait dit un sort scellé, jeté en direction de mon cœur esselé. Et puis, il y a son sourire. Effet ravageur qui me transporte à hauteur de divague. Comme un rêve flou dans ma tête, moi, je divague. Voyez-vous, je n'arrive plus à me passer d'elle. Elle est devenue ma drogue. Je la suis partout, comme si j'étais son bulldog. Ma femme est la lune, c'est une étoile, et l'orage, elle fera chavirer vos cœurs. Je le prédis, je suis
l'oracle. Ma femme est la brise matinale qui caresse mon sommeil. Elle est cette lueur paradisiaque appelée lever du soleil. Pour la décrire, j'ai emprunté des mots au vocabulaire. L'ennui, c'est que l'éphémère et le beau sont en vogue tabulaire. Ma raison, puis ma passion sont sous l'emprise de son odeur. Sa populaire. Ma liberté a échoué sur les rivages de son cœur, c'est pour elle que j'écris ce conte populaire. Elle est belle tel un climat le dimanche en Casamance. En sa présence, ma vie retrouve toute sa magnificence. Je deviens lutteur, seigneur, voire un puissant empereur. À mes côtés, elle est rassurée, n'a pas de raison d'avoir peur. À elle, je suis accro, comme un drogué à l'héroïne. Elle a tellement de courage, elle est devenue mon héroïne. Entre nous, c'est du bonheur en Pâques. Peut-être qu'un jour je dirai que cet amour fut, mais pour l'instant, on a un pacte. Elle a retrouvé dans un instant. Ce ne serait pas de refus. Slam et merci.